Eh bien, salut à tous, c'est John. Aujourd'hui, on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Donc, je vais vous présenter mon matériel de pêche. C'est parti, on se retrouve. Donc, voilà, je vous présente déjà une canne. Regardez-moi. Voilà, je vais l'ouvrir, on se retrouve. Donc, regardez ma canne. Très belle, hein? Regardez. Voilà. Donc, je vais vous la montrer de plus près. Donc, c'est une 500. Voilà. Allez, on se retrouve pour les autres affaires. C'est parti. Et voilà pour cette autre canne. Donc, j'ai pas mis de montage. Comme vous le voyez, j'ai pas encore mis de montage. Donc là, je suis dans le salon de ma mère. Voilà. Belle canne, hein? Je vais la monter et on se retrouve. Donc voilà l'autre canne qui est très belle aussi. Donc voilà, j'ai pas mis de montage, je le répète. Voilà, regardez, petit moulinet. Donc pour ceux qui disent que j'ai que ça, ben en fait j'ai pas tout. Lia, arrête. Excusez-moi, c'est mon chat. Alors, regardez. Je place la caméra et on se retrouve. Donc voilà, j'ai placé la caméra. Donc je suis en tongs et en torse nu. Donc voilà. Donc regardez le moulinet. J'ai pas que ça, j'ai beaucoup d'affaires de pêche. Donc regardez. Voilà. Donc je vais vous présenter un autre truc et on se retrouve dans un instant. Allez. Donc bien évidemment j'ai des autres trucs. Donc voilà, je filme cette fois avec ma tablette. Donc vous me voyez dans le miroir. Et aussi j'ai plein d'autres trucs. Mais excusez-moi du bordel là-bas. J'ai plein d'autres trucs, des cannes, mais là j'ai vite fait pris une canne au blanc, une petite caisse d'affaires et une canne au lancer. Donc voilà, je vais vous montrer ma caisse. Allez, c'est parti. Donc voilà, là j'ai des petites lignes qui sont prêtes. Là j'ai une ligne aussi prête. Là j'ai des petits hameçons. Voilà. Après, donc j'ai ça, voilà, plomb, des faux poissons, comment faire les nœuds. Oh, j'en ai encore une ici, oh, je l'ai enlevé. Voilà. Donc j'ai une valise, 3-4 valises entières de matériel de pêche comme ceci. Donc là, on a hameçon de 14. Là, on a hameçon de 8. Là, 18. Là, 2. Là, 16. Et là, 16. Donc, voilà. Donc, on se retrouve. Donc, voilà, c'est tout pour cette vidéo. J'espère qu'elle vous aura plu. Mettez un maximum de pouces bleus. Et n'hésitez pas, abonnez-vous. Allez, ciao!